ydw i, and dwi'n dysgu Gymraeg. Dyma 5 tips i coginio tyrci. Tip rhif 1. Tynnu y tyrci mas o'r oergell un awr cyn coginio. Dwi'n defnyddio cyw iâr acos tyrci yn tipyn bach yn drud. Rhoddwch y tyrci ar gwely â moron, seleri, garlleg, winions, halen a pepper a herbs. Am y gravy! Tip rhif 3. Tyfwch melyn a adio halen, papur a herbs. Rhybiwch i dros y turkey. Tip rhif 4. Am tymheredd a amser coginio, edrych online. Tip rhif 5. Dyma tyrci, neu cyw iâr. Aros am un awr cyn bwyta. Dyma fe, fy mhum tip i coginio tyrci am Nadolig. Nadolig Llawen i ti!